Tuchun tuzan lei caan ah i ruah ṭi hna usih ti kaa thimmi Baibal ca hmun hnih ah ka hun rel lai. Pakhatnak cu Salm 23 caang khatnak, pakhatnak cu Salm 23 caang khatnak. Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu a si. Ka herhmi vialte kha a ka pek dih. A pahnihnak cu Salm 34 caang riat. Salm 34 caang riat. Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah tein va kawl cio hmanh u. Amah chungah him tein a ummi cu a lung aa lawm. Cathiang kan relmi Pathian nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Nihin bantuk a sunglawi tukmi kumthar ni ah thawngṭha chimnak caan ka hmuh caah kaa lawm tuk ti kha si bik hon chim ka duh. Ka hin ka u ka pa le pathum an um i anmah nih an hman ding te hrimhrim si ti khi ka thinlung chungah um i keimah ka vun hman hi ka sia a rem pa deng lo bantuk khin ka um pah nain khat lei cun Khrihfa upa pawl nih siaherhnak le dawtnak han vun ka hoihmi simi zong khi kaa lawm ngai ṭhiamṭhiam fawn. Pathian nih thluachuah pe ko hna seh. Men ministry kan hlaremh kha zeitin dik nan kan ruah hnga ti khi ka vun ruat i ka ciong pai ka ṭum ah khan ka ṭhutnak kaa palh deng mang i Men ministry pawl hi security he khin an kemh i men ministry ṭuanmi 12 khi security an zapi tein an si. Cun Christmas hei ti kum thar hei ti le a dangdang Khrihfabu activities ah hin anmah khi rawl chuan te khin le dangdang in hman bik an si. Khrihfabu pi sport hei ti bantuk le dangdang zong hman bikmi an si. Pum rethei in cun a rethei bik bak men ministry hi an si tiah keimah nih cun ka ruah. Lung rethei in cun a lung rethei deuhmi cu an um men ko lai nain kan um men ko lai nain zahan zan zong kha sanpiu kan chuanter hna i hlacawn caan kha kan ngei bak lo. Kan luh lai te ah khan kan nupi le pawl bochan in voi hnih kan sak i ṭha tein an rak ngai ve sasai rua lo, an vun zah ve sasai lo i sihmanhsehlaw caan kan vun hman khawh caan an kan tenh caah kan lawm tuk ti kha hun chim ka duh. Kan mino pawl nan cung zongah kan i lawm. Pathian nih thluachuah in pe chin ko hna seh. 2023 kum hramthok a si rua tiah ka ruah. Kum thar ni cu si lo. Mah ahcun thawngṭha rak chimmi tu kum cu pakhat te zulh ding hi thlennak thil ṭha tuah, thil ṭha in thlen kan vun duh tikah a tam tuk a ngan tuk na timh si cun zeitik hmanh ah vei na kal kho zoksok lai lo. Cucaah cun a hme tein na thok lai ti khi vei cauk ka relmi pakhat te ah khin ka rak rel bel i cu 2023 ah khan ka rak i timhmi cu mi thangchiat lo hin ka um kho bak ve lo. Mi kong a ṭha deuh lomi mi kong ceih lo in hin ka um kho bak lo i ka ceih ti lai lo ka ti zongah ka ceih ṭhan lengmang. A dang cu um rih seh. Pastor te lawnglawng ko kan um man hen mi kong ceih bel lo hin cun kan um kho ve hrimhrim lo i cucaah cun kong ka ceihmi hna hi keimah bantuk an si cun ka huat caan hna thengtheng ah a si lo. Cucaah ka kong an ka ceih ve zong nih kaa theih zong hin ka thin a hung bak lai lo. Zeicah tiah keimah bantuk minung hin rak si deuh dih lai. An ka huat ca thengtheng a si lai lo. Mi kong ceih kha nuam in an hei theih ca khan ka kong ceih awk an hei theih ca khin siathla bantuk in maw vai kan kong hna ceih awk an hei ngai lehlam ahcun vai vai lawm ko usih. Zeicahtiah keimah zong pei kum kho ve lo cu mi kong ka ceih ti lo ti cu ka ti kho lo. Sihmanhsehlaw ka kong an ceih ve tikah ka thin hung lai lo. Kaa theih ṭhan zongah ka ngaihchia bak hlah seh ti kha 2023 chungah khan ka tei lai ka ti. Atu hi cu kaa nek ngai tiah ka ruah. Ka kong an ceihmi an ka chimh ṭhanmi pakhat pahnih um zong ah hin kan i chuak ko. Ka lungchung ta cun ah mah nak chia deuhmi hmanh kha mi kong pem nih ka chimmi um ko thu san lo ti khin ka vai tu kum cu zeidah ni kum tein ka ruahmi mu 2024 in ka ruahmi cu Pathian dawtnak thluachuah ka relmi le kaa lawmh ning hi ka nunnak ka sining ka ngeihmi ah hin kaa lawmh ning thluachuah ka rel ning le ka hman ning hi keimah le keimah kaa check lengmang te ka lung a tling hrimhrim lo i 2024 nakan 25 ah cun Pathian thluachuah rel ka thiam deuh lai. A thiam bik cu ka si lai lo, perfect cu ka si lo, ka thiam deuh lai. Keimah ka nunning ka pumpak dirhmun in 24 nakin 25 ah hin Pathian thluachuah rel zia thiam deuh ning, i lawmh thiam deuh ning. Hman zia zong thiam deuh ning ti kha keimah pumpak an ka ti mi si ma cu nihin ah hrawm kan timh mi hna si. Hi thaizing ka thlacam Elvis pa thla rak kan cam piak ta kan in ti an ka ti. Ka min hi ka ṭha bik lo natein ka min a ṭhat caan kum thar ahcun kan van hna ṭha hnga maw tiah an ka ui men lai ti khin ka va kal i a hun si ti cu ka chim lai lo. A thlacam an caan pa nih chimmi cu a zeidang khi chim lo lawmhnak bia kan chim piak ko. Pathian sinah thluachuah ka hal lonak hi a sau ngai cang. Lawmhnak bia lawng te hi chim kaa zuam i a hal zong hi ka hal ngam lo. Pathian zong hi a hmai ka khap lo. A hlan i thluachuah ka rak hal lengmang mi hmanh hi kaa ngaichih pah a ka ti. Lungthin tak in maw? Cucaah lawmhnak bia kan chim piak ko. Zeicahtiah a kan pekmi thluachuah hi zoh tikah lawmhnak bia chim cawk lo a si caah hin keimah nih thluachuah ka theihmi nakin Pathian nih theih deuh hi thluachuah hal piak hi ah kan in auhmi si lo lawmhnak bia chim piak kan in auhmi si an ka ti. Ah ka ti ka lungthin kha a ka suk ngai mah bak cu nih hin hi ka chim ve lai tiah ka timi si ti khan ka ti i vai keimah zong thazaang ka la ka vun chim bak lai ka timi kha nihin zingka mah te cun thlacam cahnak ah bia ka vun theih ti khin ah vai ka hoi le dang le Khrihfabu dang zong mi hi ka ruahmi te he ruatmi an tam cio ṭheo lai ti khi ka thinlung chungah a um. Psalm number 23 pakhat khi Bawipa cu ka tuukhal ṭha a si, ka herhmi vialte a ka pek dih. A ti Mirang nih cun the Lord is my shepherd, I shall not want. Mah cu direct in kan vun leh deuh lai ti cun Bawipa cu ka tuukhal a si. Herhbau in ka um lai lo. Herhbau in ka um lo ti khi va si deuh hnga mi khi lo. David siangpahrang nih a ṭialmi si mi khi khi passage pi khi an timi cu a hlan ahcun Israel pawl nih hin thih lo an ton tikah an ruak cung hna an ngaihchiat tuk lio hna ah khi khi Salm 23 pi khi an rel tawnmi a si tiah an chim. Ca zong ah an ṭial. Ka duhmi a ka pek. Bawipa cu ka tuukhal ṭha a si, ka duhmi vialte a ka pek dih ti si lo. Bawipa cu tuukhal ṭha a si, ka herhmi vialte a ka pek dih ti si. Duhmi le herhmi timi hi thleidan thiam hi a biapi tuk. Thluachuah kan hal tikah kan duhmi maw kan hal, kan herhmi dah kan hal saset ti hi a har ngai i hngalh zong hi mu. Herhmi i theih hi a har tuk. Voikhat cu khua ka ruat i Pathian chim lo, Jesuh chim lo, thilri chawva thluachuah ah hin ka herh bikmi hi zeidah si ti khi keimah keimah kaa hal. Atu lio ka ngeihmi hin seh ka ruah ka ti, inn ka ruat ka ti, motor ka ti, inn ṭha lo ṭha deuh zong cu kan duh cu mu ngan deuh zong an ti mi cun ka zei he dah kaa ṭhen lo bik tiah cun a hnu ah cun vei fong fong kong hi ka ruat. Fong a rak um lo lio ah khan fong ke herh herh lo ka thei lo. Cu fong kha kan rak ngei hri fong kha kan rak ngei ma kha a tling tuk ah khin Hakha kan um lio ah a tlamtling tuk ah khin ka rak ruah. Sihmanhsehlaw a hnu ah smartphone a vung chuak i smartphone he cun ṭhang ṭhang i tu hi Apple hmanh in 16 a chuak i kan nu nih kan hnulei Laitlang tlun ka ti Laitlang na tlun ding cu 16 ah i thleng ko ak ti vai um ko seh Malai upa pi nih phone ṭha rih ko hi ti lo in khan tiah vai ah a ka kalpi 16 cu ka cawk i ma cu cu ka herh rua ti ka rak i theih bal lomi kha zumput chung ka kal hmanh hin vai a caan caan ah cun fung lo in khin vai fung zoh pah lo cun a pam ti phun in khin ka ruah nek caan te ke ke pa i zei hmanh pakhat ka tuah pah lo cu ka caan pam tuk ti phun in khin ka um cu a caan caan cun a malai upa pi chia ta hrimhrim tuah ning ma cu fung lo hi ek thiam nek lo cu phung si lo ka ti ma vai ah ka herh bikmi khi a lo. Sihmanhsehlaw ka herh bikmi si ma ti ṭha tein ka ruah cun a si nai sai lo fung hi ka herh bikmi si lo. Ka duh taktak mi aa tel ma ti cun ka duh bikmi cun aa tel. Ka duh bikmi vialte lakah pakhat cu a si ve. Ka herhmi cu si ko eh. Ka herh bikmi si ma si hlah. ka duh bikmi lei kam tu ah khin fong hi aa tel deuh. Herhmi i theih hi a har bak. Kan herhmi ka theih ko timi hi kan um theng lai lo. Kan herh rua kan timi mi bak hi ka herh. Aya ka herh lio ti bak kan ka pek kan timi hi a ngai ngai ti cun ruah sat man ahcun tam deuh cu kan duh min si. Haten ruat hmanh Nu le va innchung thilri kan i cawkmi kan herh kan timi hi kan innchung thilri khi van pum nan ṭin tikah va kan la va zoh hmanh u. Kan herh nan timi hi kan lufah maw damter, kan pawfah maw damter, kan paw khim deuh maw, kan i dawh deuh maw, kan khansang deuh maw, kan thau deuh maw, a zei tal ah kan bawmmi thil hi pasat dah um timi khi va check hmanh u. Kan herh taktak mi nakin kan duh ruang i kan rak i cawkmi thilri khi a tam deuh lai. Thluachuah kan hal tik zong ah hin cu si kan herh rua kan ti kha kan duh hi a rak si deuh tam deuh cu. A ngaingai ti cun kan herh timi cu kan herh mi a thei taktak tu cu Pathian lawng si. Zeicahtiah kan nunnak lamthluan hi kanmah tein kan i hngal lo i thaizing kong hi kanmah tein kan i hngalh lo caah thaizing i kan ton dingmi a theitu cu Pathian lawng a si i cu kan ton dingmi a thei chungtu Pathian lawnglawng nih kan herh taktakmi nihin i kan herh taktakmi hi a hngalh. Salm caṭialtu nih a ti tikah kan duhmi a tlinter ti si lo. Ka duhmi vialte a ka pek dih ti si lo hi. Ka herhmi vialte a ka pek dih. Keimah nih cun ka herh rua tiah ka ruat lai lo nain ka herh bik rua timi zong kha ka herhmi a si lo a ka pe hlei lo. Bawipa cu ka nunnak ca ṭha bik khuangtu si caah amah nih a herh a ti ning in thluachuah a ka pek caah chambau in ka um lo, herhbau in ka um lo, ka si a fak lo ti khi Salm caṭialtu nih ka ṭial duhmi cu si hnga. I shall not want, herhbau in ka um lai lo ti cu vun nolh ṭhan rih ka duhmi vialte a tling ko ti si lo. Ka sining atu lio ka ngeihmi ka mui a chiat ah, ka khan a san ah, ka thau ah, ka der ah, a zei bantuk dirhmun ka si ah, mah te hi ka ca ṭha bik si. Hiti hi Pathian nih a ka duhpiak mi si. Keimah duhmi zong si lem lo, keimah khuakhan ning zong a tling mi si lo caah hi ka dirhmun hi a ṭha bik si ko, ka thluachuahnak hi a sung bik a si ko ti cohlan, ruahthiam hmuhthiam i lawmh zungzal khi herhbau in kum lai lo ti cu si. Kan duhnak hi tling dai ka hal lai i Pathian cu hal u law an pek hna lai ti pei si kha, kawl u law nan hmuh lai ti pei si kha, king law innka cu nan on lai ti pei si kha, ka duhmi paoh ka hal ka pek lai ti si lo. Kan hal ko lai, kan hal lomi pek loin, kan halmi pek loin kan hal lomi pi zong a kan pek ko lai. Zeicahtiah kan herh ning in thlaw a kan chuahtu Pathian a si caah. Cucaah herhbau herhbaumi tam tuk ngei loin lunglawm tein hnangam tein nunnak lam cu zeitindah ka duhmi ka tlinter lai ti si loin zeitindah ka sining le ka ngeihmi cungah lunglawm tein ka nun thiam lai ti tu hi rak si deuh. Ka nolh ṭhan lai. Herhbaumi tam tuk ngei loin herhbau loin lunglawm hnangam tein nun thiamnak lam cu zeitindah ka duhmi ka tlinter lai ti si lo. Zeitindah ka sining le ka ngeihmi te hi a sunglawi tein ka hmuh lai, sullam ngei tein ka hman thiam lai ti tu hi lawmhnak lam a si, hnangamnak lam a si, thluachuah lam taktak a si, damnak a si ti kha nihin chun ah vun chim ka duh. Bawipa cu tuukhal ṭha si, a hruaitu si caah harnak a tong ti lai lo ti khi si lo. Hoinak in tangka ka hmu deuh lai ti zong si lo. Kan chim ṭheo, an chim ṭheo. A cheukhat thawngṭha chimtu pawl nih cun Pathian fa kan si nu cun zei ruang dah kan sifah lai? Kan rum lai, tangka kan ngei lai, khuaawng kan tong lai. Pathian fa pei kan si cu tiah thawngṭha a chimmi an um a si lo. Mah ti khan thawngṭha kha kan i lak i Jesuh Khrih na zulh hi mah bak cu si ti kan i ruah sual a si si ahcun kan palh hnga. Laitlang i Carson bawinu le bawipa Kawlram ah Judson Te hna pawl nun zoh ah khin an nunnak he an lungsi tuk. Harnak an tong ma tong nge an harnak cu kanmah nih kan thih hlan chung kan ton te dingmi nak an let tam in harnak cun in an i lungsi ma lungsi hen ta. Harnak kan ing ti lai lo, ngaihchiatnak kan ing lai lo, sifahnak kan ing lai lo ti a si lo. Hekbau in ka um lai lo ti khi khi bantuk kan ing lai lo ti khi si lo. Zei bantuk dirhmun kan kan dir poah ah Bawipa ka ngaih ka harnak hi an har an ton cio mi si. Vawlei nih harnak an pek hna lai a ti caah harnak kha zeitik hmanh ah aa ṭhen kho ding kan si lo, an si cio lo. Sihmanhsehlaw sehlaw Jesuh Khrih kan ngei. Hi vawlei cung zongah thazaang petu, umpitu, lamhruaitu, ṭhawnnak petu kan ngei. Kan thih hnu zongah zungzal nunnak ah kan hruaitu Jesuh Khrih kan ngeih caah zei ruang dah kan lungre theih lai? Zei ruang dah kan ngaihchiat lai? Zei ruang dah lungder in kan um lai? Kan i lawmh zungzal awk si. Kan nunnak hi herhbaunak lawngte kan hmuh awk si lo. Lunglawmhnak in khah lengmang awk si ti khi I shall not want. Tiah a ti duhmi herhbau in ka um lai lo. Ka herhmi vialte a ka pek dih ti cu si. Herhbau in a ummi pawl hi pahnih in chim ka duh. A pakhatnak ah thluachuah rel a thiam bak lomi pawl hi herhbau in a ummi kan si. Zei bantuk dirhmun kan phak zong ah thluachuah rel thiam lomi cu kan lung a tling bal lo kan nunnak kha. Kan i lungsak bal lo, kan ngeihmi zong kha a za tiah kan ruat bal lo, kan inn le kan lo zong kha a za tiah kan ruat lo. A ṭha ti zong kan ruat lo. Thil ṭha deuh hi atu kan nunnak nak in a ṭha deuh mi hi a um ko eh, a tling deuh rih lo eh ti khin an ruat peng. Ka nunnak hi thin sala selaw mi nunnak hi an zoh i annih bantuk in khin dir ning law khi dirhmun ah khin dir ning law a tling cang ko lai ka lawm ve ko hnga tiah a ruat lengmang mi mah nunnak ah Bawipa thluachuah a tam tuk ko ti a hmu thiam lomi pawl hi zeitik hmanh ah an nunnak ah lawmhnak tak um kho lo hnangamnak tak zong um kho lo. Ka ngakchiat lio ah zeidah na duh bik an rak ka ti vanlawng cit khi oh vanlawng mongh mo zei si dah na duh bik ti vanlawng mongh khi vawlei cung rian vialte lak sang bik ah ka ruah. Vanlawng mongh khi ka duh hnga ka ti nain vanlawng mongh kha zeitik hmanh ah ka si kho lai tiah ka va ruahmi khi si lo. A cit zong khi zeitluk in dah a nuamh lai ka ti. Laklung hrawng kan rak um lio ah vanlawng cu kan vancung cun zuang i a neh a rangmi ti lawng khi kan rak hmuh ee kan thih hlan zong ah mi khi kan va cit khawh dingmi zong si lo ti phun in khin kan rak ruah i America ka rai vanlawng cu ka cit i zeitluk in na nuamh hnga ka ti. A zei ne mam cu hi ka hin kan khual kan tlawn te ka vanlawng cit cu ka ṭih ngaingai cang tu cu ka lungmit ka na che ti vanlawng ka cit a khin vanlawng cit a rak nuam tuk lai vanlawng khi cit kho ning law vawlei cung hin aa nuam bik ka si ko lai ti phun khin ka rak ruat i ka cit i ka nuam hlei ma nuam hlei ne mam hlah ka ngakchiat lio i vei vanlawng a neh ti lawng ka hmuh lio hrawnghrang kha atu nak in hin a let in ka rak i nuam deuh a tuaktan te mu lungretheihnak zong ka ngei lo ingpuannak zong khi ka ngei sasai lo khi sining lo a si rua lai ka timi kha a si nai sai lo cuan tuk cu kan si thluachuah rel zia thiam lomi cu kan nunnak ah Bawipa thluachuah tling ko ti kha kan hmu thiam ti lo i khi dirhmun khin dir ning law khi khi ngei ning law khi khi caw kho ning law annih bantuk khi si ve ning law Kaa nuam ko lai zeitin he tu bantuk ka nunnak cu kaa nuam khawh lai i tiah a timi pawl kha zeitik hmanh ah an i nuam kho lo. Kha bantuk pawl cu anmah pumpak nunnak zong a chiatnak lawng tein an ruat. Negative lawng tein maw? An chungkhar zong negative deuh in an hmuh. An nupi le an va zong kha negative deuh in an hmuh. Mi nupi a tluk lomi maw? Mi va a tluk lomi kan nu hi a ni nu bantuk si seh law ti khin ka va hi vei tahchunh khin hmang tahchunh hi ahohmanh nih kan celh lo ngaingai mi khi si. Kan nu nih hin capo hei chim ahcun U Simon pa he na ka tahchunh tawn hi. Amah bantuk hin na lungsau lo bia hi kan i al bal lai lo ka ti. Vai U Simon pa bantuk song khi si nik lo lung lo ve lai khat lei khat lei khin a vai a kal siam ko lai cu. A tlamtling lai theng lai lo. An nih nu bantuk khi ṭhi ning law vai tlamtling deuh ko hnga ti khi kan i daw deuh ko hnga ti ruah sual khi vai kan nu nih voi khat cu a ka hal i capo hei chim ahcun mi kong chim kha ṭhat lo ca maw ubik ti a ko i nih khi ubik vai a caan caan ah hin kan vai sik pah tawn lengmang ah hin tikah hin kan nu si lo in hin an nih deuh bantuk te hi rak thi ning law a ṭha deuh ko hnga ah ti khin ngaihchih dengmang bantuk in vai si lo sia cun nupi hi ṭhi ṭhan ding selaw ning law kan nu bantuk hi cu ka ṭhi ti hnga lo tiah vai na ruah caan te khi um maw ti ah yam hi kan nu hi a fim deuh rua ti phun in khin ka lung a vun le chok kha ka ngam lo um ko ti cun thinung so lai ti kha ka phang e ma kha khan ah ka dua man tuk te hna chu za ma chu ka ruah lai ti kan ti lungthiang te ka chim kei chu um ko ka ti ya kan mai hi ka ti chakhat te chu vai ka vun vai na ah kan no hi normal si ti khin ka thinlung sungah a vung sa tia kan i sik caan te khi vai um vai hi ah kan pa thin to caan te kan ni lungdong caan khi nu le va khi caan caan te cun um pah cio chu mu a lungdong bal lo zong chu kan um ko lai caan te khin cun nazi 24 ah khin minute pakhat pahnih hrawng te khi cha nangmah bantuk hi ti khe vai um ko chu mah kha kha si ka hei chim duh mi chu nupi zong khi va ngei ṭhan u si va zong khi va ngei ṭhan u si law kan nu bantuk kan pa bantuk ka family bantuk atu ka nunnak bantuk hi cu vei ka si ti hnga lo tiah hei kan ti mi khi va tling si law kan i nuam hlei thak lai lo kan duh khi a tling hlei bal lai lo lawmhnak hnangamnak khi kan hmuh dan khi Pathian nih a kan ser chih ning hrim ah khin khi ti pungsan khin hmu hna seh ti khi a ka rak kan onh piak mi zong si ti lo sining bak hin te bak hin a lawm thiam mi hi a lawm mi kan si ko lai ti kha Pathian nih a kan tin piak mi hrimhrim a si ca cun kan kanmah pumpak kong zong kan chungkhar kong zong ah kan Khrihfabu kong zong ah negative in a hmu deuh mi thluachuah rel thiam lo mi kan ti ko lai aw kan Khrihfabu mah tluk te i kan dirhmun hi a za lo maw ti ṭhatnak lei ruat mi le a kan pastor te an phungchim thiam lo la an tatut le an zawt tam le luspa hna hi ngakchia te zong a lo lo a zawt cu kha ka fak a ti hei ti bantuk negative rumro in kan upa te hi an ruahmi hi lai lei ruahnak lawng te hei ti pungsan in negative lawng ten a ruat mi cu rian tuan khi zong khi an i nuam deuh lai lo e mitlam tik lo cio kan si kan pastor te zong minung an si kan mah bantuk an si kan upa te zong kan mah bantuk an si a caan caan ah credit hna an duh pa ve caan caan ah vei keimah aw an hei ti bantuk hna minung an si ca an duh ve kan i theithiam a hau kan tlin lo bu ten pei Pathian rian cu kan tuan cio cu i theithiam hna usih ngaithiam hna ti thatnak ten a ruat mi cu Pathian rian kan tuan tik zong ah kan i nuam deuh kan chungkhar zong ah kan nupi hi ṭha bik si a dawh bik si ka va hi ṭha bik si a dawh bik si ko Pathian nih ka ca thlau a ka chuam si ka fale zong hoi fan tluk lo zong ah hoi fa tahchunh hlah ning cathiam bik an si lo zong ah poi lo ka ca ṭha bik an si ti mi fa he ruah chih lo tein mi nupi he ruah chih lo mi va he ruah chih lo tein kan sining cung kan ngeihmi i lungsak thiam hi lawmhnak hnangamnak Pathian nih a kan peknak a lam cu a si. A pahnihnak thluachuah hman thiam lomi kan si. Thluachuah hman thiam hi a biapi tuk. Chungkhar khuasaknak zong ah management an ti mu. Kan lahkhah zeizat dah a lut i kan khi kan income hi a si. Kan hmanmi hi zeizat a si. Zei hi ti hi dah kan herh i kan fale damnak caah kan chungkhar damnak caah zeitindah vai kan nun lai inn ṭha maw kan herh hmasa motor ṭha maw kan herh hmasa masun tirawl ṭha maw kan herh hmasa fale siangkainak maw kan herh hmasa zei hi dah thil ṭha maw kan herh zei vial hi dah thil hi i cawk ning maw za zei bantuk hin dah inn inn hi zeitluk dah ngei kho selaw kanmah chungkhar ca hin za hi inn kan cawk ahcun pakhat rian ṭuan mi lawng na za lai lo kan fale an ngakchia tuk rih i inn i kan kan umpi khawh hna lo si si ahcun an rawkral sual lai maw timi tuaktan mi pakhat hmanh um ti loin mi nih an tuah cio an cawk cio mah hi kong hi cu kan chim lengmang hau ko lai Voi voi tam ngai kan chim cang i kan ngai thiam mu. Kanmah chung cio zong kha kan si ko. Khuasak thiam lo ruangah mah lam ah lungretheihnak aa pemi Pathian thluachuah hman thiam lo ruangah mah lam ah lungretheih zawtnak a ngeimi a herh loin inn a caw i bill aa za ti lo i zawt zong ngah lo cheuhra cheukhat pek ding hmanh ngeih lo khua zong a thawh lungre theih aho nih fial i hnekmi bang kan ngeihmi kan hmuhmi tangka kha a ngai ti ahcun khika lei khin thlam ah kan um i kan i hngilh ko. Ka lei zong hin inn khi a ṭha lo tiah kan ruahmi ah khin mitkuh thaw tein kan i hngilh ko. Dallas hrawng i ummi nih khin Indiana cu khuate tuk ti te hna khi kan hmang cu. Laitlang ah khuapi pakhat hmanh a um lo. Kan umnak mu. Khuate lawng tein rak rami kan si. Khuate hmanh cun pangong le zel ong a um i fangvei cuar hna a eimi pawl kha kan ra i Mirang holh hmanh kan thiam rih lo. Mah ahcun eh a khuate tuk kan inn cu inn zong lo lo hei ti bantuk. Hei motor hi cu hlonh ding si cang motor ti awk si ti lo hei ti bantuk. Pathian thluachuah hman thiam lo khi a si. Mah kha bantuk khuaruah kan thiam lo tuaktan kan thiam lo kan ruah ning aa palh tik Pathian thluachuah kan hmuh ning aa palh tikah a herh lo in kan lungre thei. Zan zong ah kan in hngilh khawh lo zong tam. Kan vun te kha kan i zatnak in hman thiam a rak si ko tuak thiam a rak si ko nain thil ṭha paohpaoh kha kan zuan hnawh ve tikah kanmah le kanmah lungretheihnak kan i pek lawng a si lo. Kan fale zong ṭha tein kan zohkhenh kho ti hna lo rian ka lawng kan ruat i kan fale rawhralhnak tiang an chuak. Donghnak ah Pathian sin he kan au. Khrihfabu kha a puhmi a puh tawk kha kan um. Pastor te zong nih kan in bawm kho ti hna lo. Zei ruangah? Thluachuah rel thiam lo ruang, thluachuah hman thiam lo ruang bak ah a si. Kan hnu le sia za ṭhio nih zeitindah a thong thum le thong li man bek nan i cawk i Khrih pumhnak a biak nan rak i hruk ngam, nan rak i put ngam tiah a ti. A hmaan tuk ka ti. Thil ṭha kan i hruk ruangah mi nih a thin an kan ci lai, an kan zohcho deuh lai timi hi pakhat hmanh ruah ding zong si lo. Kan income kan i thei dih, kan rian zong kan i thei dih, kan sining kan i thei dih. America ah hin kan i dang tuk hna lo. Aa dang deuhmi pawl cu ar zuami tangka tlawmpal an ngei deuh hmanh khi a ngei lomi an tam ngai rih. Mah cun sushi tuahmi pawl khi an ngei deuh, thingthei a tuahmi khi an ngei deuh, dawr tuahmi hna tlawmpal an va ngei deuh. Cu lo paoh cu kan i lo dih ko cu. Kan i lo dih ko. Inn nan cawk i inn ṭhapi nan um zongah aho hmanh e zeihmanh ah kan in rel hlei hna lo. E an bil tam lai e ma chung he kan in ti hna e tampi le cun kan zaang kan in fak ko hna cu. Thil ṭha nan i hruk le hruk lo khi kan in thei lo hrimhrim hna. Mo Thil ṭha nan i hruk ruangah khin a thin hi kan in ci lo hrimhrim hna nu pawl bikin. Sui tlangpi nan i oih zongah mu nan thil a man fa le fa lo zong hi kan hngal lo eh pa nih cun ahodah thil hi ka angki zei bantuk angki sanga pa angki hna hi a fak deuh ma ku Simon pa angki hna din deuh ma ti zong ka thei lo pakhat man nan tam deuh cu kan si lai zakhat 80 cu thil man a fah le din zong hi kan thei lo. Laitlang ah bawngbi zun khat ti kan rak ei kan ngakchiat lio ah ma hman cu lian dau dau holh cun belh chom mi tatok khat lei khat lei belh chom mi kan vai nuam ngai ko. Hika lei ah hin thil hi 34 man te hna zong hi an zaang ngai. Mah kha kha online ah he kan ave kan nu hi ka thlauh lengmang. Online khi da zoh tuah hna thil zuar pawl khi an zuar lawng si lo, an cawtu zong khi zoh hna law khi khi cu an ing deuh rih. An i sik le bang ahcun an bia hi ngaih ngam si ti lo. Kan nu nih a ka timi cu ee keimah cu sining lam hi zeitin na ka ti hnga ka ti. Na ka mak lai a ka ti. A kan ma chot lai lo. Mah ti khin cun online thil zuar in i si ve la. Na pu le na vei na pi le vialte ka auh hna lai, kan inn chungah kan inn ah meeting ka tuahpi hna lai. Ka celh ti lo hi khua nan ka khan pi lo cun hi. Hi ti hin si cang hi tiah ka ti lai i na pastor si mak ngai ngai cu kan ma lai lo. Sanaten na chung le vialte ka hna le meeting cu tuah hau hnga ka ti khan ka capo hi. Laitlang nakin US ah zei ruang dah a lungre theih zawtnak a ngeimi kan tam deuh i hal bak hau cu. Lungre theih zawtnak nih a kan den tuk cang. Kan chim ngam lo Laimi hi. Doctor sinah i pi i sidin zong kan ngam lo. Mihrut an kan ti sual lai ti kan phang. Pakhatnak ah a pahnihnak ah Pathian aa bochan lo. Khrihfa ka si a ti ve. Lungre theih zawtnak nih den cang hi ti kan phang. Kan i inn i kan i in khawh ti lo hnu ah kan hmual pho. Tampi hi cu kan lungre theih zawtnak hi kan i in khawh pah rih. Kan thluak nih a phak lo tikah pastor zong nih evangelist zong nih caan caan ahcun lungre theih zawtnak ngeimi te hna hi Pathian a bochan sai lomi nan si ti khi an chim pah tawn tikah hin vai kan ningzak cu. Mirang cu ningzak lo tlawmpal te ka lungre thei nek ruan ti cun vai khi vai bawi pipi zong khi mifim pipi zong khi doctor sin an kal i kha lungre thei tlawmpal te anxiety ka ngei, stress ka ngei i si rak ka pe tuah te tha ten an hal i si hi ready ten an zal an sat lengmang. Kan lungre thei deuh ruan ti cu an din. Kan nih cu kan ningzak celh ti lomi a kal sual deng mi cang hmanh hi sizung ah kan in kalpi hna lai ti ahcun kan ningzak cu. Zeicahtiah kan thluak le kan ruahnak hi a niam tuk i zawtnak ṭihnung tuk si ti zong kha kan hngal lo. Ka chim duhmi cu depression, anxiety timi hi khoika an dah a rat? A tlangpi cun a ratnak tampi a um bu ah a biapi takmi vemi pakhat a simi cu Pathian thluachuah rel thiam lo, Pathian thluachuah hman thiam lo nakin tampi cu lungretheih zawtnak hi a ra. Kan nunnak ah lawmh ding thil a tam tuk komi kha kan hmu lo i lawmh lonak lawng thil lawng te, zonzainak thil lawng te kha kan hmuh. Thluachuah kha Pathian nih zai na kan pek komi kha a hman zia kan thiam ti lo i kan hak a kau i kan duhmi thil paoh kha cawk kan duh. Kan fale fale rawl chuan piak a huam lo i Mickey rak i chuan te ko hna seh tiah ṭho ngan pin pek i mah vial cu thil ṭha aa cawkmi nu tung kan um sual si si ahcun ngaihchia ngaingai si i ṭhin usih, ningzak seh. Atena kha thluachuah hman thiam lo, lungretheih zawtnak tiang a chuahpi i kan nunnak sulngal lam ngei lo tiang na kan tuahtu cu Pathian thluachuah rel thiam lo le hman thiam lo, i lawmh thiam lo hi a si ti kha chim ka duh. Thluachuah rel zia thiam hna usih, hman zia thiam hna usih. Kan i lawm lai, kan hna a ngam lai. Inn ṭha kan ngeih lo zongah, motor ṭha kan ngeih lo zongah a poi lo, thil ṭha kan ngeih lo zongah a poi lo. Zeitin hman khin kan um hlei lai lo. Motor achunnak u sanga pa hi Tesla motor ngei. Kei hi ka motor khi motor ṭha pakhat a ṭha deuhmi ka ngei. Pakhat zung kainak khi a khatlei in ka khi a ong kho lo. Khatlei in ka khi a ong kho lo hi a ong kho lo ti zong kha ahohmanh nih khin nan thei lai lo pakhatnak. Nan thei zong ah khin keimah nak kan khu sanga pakhat Tesla a ci ruangah a thin nan ci hlei lai lo cu ka theih ko cu. A thin nan ci deuh cu amah lila nih mi hrut an ti hna lai. Mah kha ka chim duhmi cu zok khawh cu ṭha ko, ṭha lo te nak si lo. Khuika paoh ah ka kal ve ko cu. Tling ko cu. Zeidah poi? Salo maw? Cu motor ṭha ka ngeih lo ruangah zei he ka zei sik ti dah he thak i salo maw? A poi maw poi hlah. Thil ṭha ka hruk lo zong a poi maw poi hlah. Thiang ti tu ni hrik kha hau ku sanga pa ni thiang te ni hruk lo za ko. Tatai te ni hruk lo za ko ti ma kha di ka si. Inn ṭha kan ngeih ruangah khin kan mit ku thawl hei ma. Inn ṭha kan ngeih ruang kan mit ku thawl hei ma. Kan in hngilh lo chinnak tu tam deuh cu si kha. Bil kong ah lungre theimi ca cun mu. Cucaah cun rel zia thiam usih. Hman zia thiam na usih. Lawmhnak hi ka dang pi ah a um lo. Kan chung ah um, kan nunnak ah um, kan chungkhar chung ah um ko. Atu lio kan sining ti a lawmhnak a tling ko. Kan i lak thiam lo ca si. A tling ten Pathian nih a kan chiah piak. Lawmhnak tu kha lak loin chambaunak tu he tiah kan kawl bia tu khi a si. Nangmah na nunnak ah lawmhnak kha na hmuh lo ahcun nangmah na nunnak ah hnangamnak kha Pathian nih chiah komi kha na hmuh lo ahcun thlapa cung zong ah va kai law na hmu lai lo. Elon Musk nih Mars hi occupy kan tuah lai. Mars ah kan zuang lai. Mars hi Mars hi kan ting paih lai i Mars chungah minung hi kan i ṭhial te lai ti phun khin vision a ngei i SpaceX pi khi tuah cu. Mars zong ah cun va kal u selaw lawmhnak ka khin um deuh hnga ma tiah atu lio nunnak i aa lungsi lomi pawl cu khuika hmanh ah kan hmu lai lo. Nupi pahra kan ṭhit chap zongah kan hmu lai lo. Va a dang kan ngeih ṭhan zongah kan hmu lai lo. Inn ṭha kan i cawk zongah kan hmu lai lai lo. Tangka khi ma zat hi ngei ning law tiah seiku kan yin mi zong khi va ngei hmanh u selaw kan i lawm hlei bal lai lo. Zeicahtiah Pathian nih a za in atu lio kan nunnak ah lawmh ding hnga tluk za in thluachuah hi a kan pek ko ti kha lawmhnak umnak hmun cu a si. Esther Van Hnem Sung nih ta a ṭial. Thaizing kong kei theih ka herh lo timi kha ka uar tuk bia. Lungretheihpi ding zong ka ngei lo a caan hmaan ten nang rian na ṭuan ka hngal. Na khuakhan ning kei theih ka herh lo. Ka ca a ṭha bik an si zungzal. Ka herhmi pakhat Bawipa nangmah ngeih lawng. Nangmah kaan ngeih ahcun ka herhmi vialte tling cang. Zeicahtiah ka herhmi a thei biktu nangmah na si. Keimah nih thluachuah kaan halmi nak leng in ka herhmi a ruat thiam deuhtu Bawipa nangmah na si. Nangmah kaan ngeih hnu cun a tling cang. Harnak ka in ve ko lai, mi nih an tonmi ka ton ve ko lai sihmanhsehlaw cu nih cun ngaihchiatnak a ka pe kho lo. Lungretheihnak le lungdonghnak zong a ka pe lai lo. Zeicahtiah nangmah thawng in ka tei lai. Vawlei cung zongah ka nunnak sullam ngei lai, ka thih hnu zongah ka nunnak sullam ngei lai timi Esther hla kha Salm ṭialtu nih cun Bawipa cu ka tuukhal ṭha si, ka herhmi vialte a ka pek dih tiah tlang khat in a vun ṭial. Esther nih cun hla sau deuh in a vun ṭial. Zeitin he kaa lawm khawh lai i ti hlah usih. I lawm khawh si. Paul zong aa lawm, thonginn chungin ca ṭial aa lawm. Ka thi lai ma ka nung lai ti lio ah ṭhawnnak ka petu Khrih thawng in thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna, ka tei khawh ko hna, ngaihchiatnak rat zongah, lawmnak rat zongah, sifahnak rat zongah, rumnak rat zongah zei ruang dah ka ngaihchiat lai? Lungsi na ngam tin ta ka um awk a si, ka um cang, ka um awk si ti hmanh si lo, ka um cang ti si Paul nih cun mu. Kannih zong kan um kho ve. Pathian sinah kan hal lai. Kan um khawh lo ahcun Pathian sinah kan hal lai nu le pa hna. 2024 chungah Pathian thluachuah hi kan rel thiam deuh lo lawmh hnga ding tuk in kan i lawmh thiam lo si ahcun Bawipa ka ngaithiam. Na thluachuahnak ka rel thiam lo ka hmuh thiam lo caah ka ngaithiam. Ka hman thiam lo ca zongah ka ngaithiam. 2025 ahcun ka rel thiam nakhnga Jesuh Khrih Bawipa ka bawm. Ka hman thiam nakhnga ka taksa thinlung thlarau damnak ca ka hman thiamnak ding ca zong ka bawm. Zeicahtiah ka nunnak ah hin ka ngeihmi ah hin lawmhnak a tling ko. Khuika hmanh ah lawmhnak hi a um hlei lo cucu ka hngalh lo caah Bawipa ka ngaithiam tiah ti usila Pathian sinah khukbil in hal hna usih. Kan i lawm ko lai, kan lungretheihnak zong a zor deuh lai. Khuaruah le khuatawktan zong kan thiam deuh lai. Thluachuah le bang hi cu hal lengmang ding kan si ti lo. US phan cangmi hi dirhmun ah dir lengmang ni nih nazi pakhat cam hi thluachuah lawng te hal cu ningzak cu. Nihin zing hi thlacamnak an cahmi cu si cu. Thluachuah hi ka hal ngam ti lo. Zeicahtiah ka halmi nak leng ṭha in Pathian nih thlua ka chuah ko caah lawmhnak bia tu kan chimpiak. Thluachuah ka rak hal lengmang mi hmanh khi ka ruat lengmang i kaa ngaichih pah ngai. Hmailei ah cun lawmhnak bia lawng te ka chim lai tiah thlacam an cahmi hi a hmaan tukmi a si. Thluachuah hi hmu thiam hna usih 2025 ahcun rel thiam hna usih a hman zia zong thiam hna usih. Lawmhnak hi kanmah nunnak a um ko, kan chungkhar ah um ko, ka dang ah kawl hlah usih. Khi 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 va si ning law lawmhnak cu ka khin um rua, hnangamnak cu ka khin um rua ti hlah usih. Kan chungah kan nunnak ah Pathian nih a kan chiahpiak ko caah amah sin thlacamnak le i bochannak he tu a lak zia thiam hna usih. Nan zapi te Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh.